Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat ingkang sakita takzimi, wabil khusus ingkang sakita takzimi ingkang kita ajeng-ajeng barokahipun ugi mau'idhahipun panjenenganipun Al-Mukarram Simbah Kiai Haji Muhammad Sholihun, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Hasan, ingkang saat kita takzimi panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Yusuf Khudori selaku Ketua Dewan Pembina Persatuan Pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Kafah, Janabal Mufakhomin, segenap Dewan Masyayikh Pondok Pesantren Al-Asnawi salam kanji ingkang sakita takzimi panjenenganipun Saykhina Bobo Kiai Haji Raden Maimun Muslih ingkang sakita takzimi, wabil khusus panjenenganipun Al-Mukarramah Simbah Nyai Hajah Asyah Muslih, panjenenganipun Simbah Nyai Hajah Ulfah Muhaimin ingkang sakita ajeng-ajeng barokahipun, panjenenganipun segenap keluargi besar Al-Mukarram Masayih keluarga besar Pondok Api Tegalrejo Magelang, Al-Mukarram segenap Masayih Pondok besar Al-Anwar Anur Maron Luwano Purworejo, ugi para sepuh Masyayikh Pondok Al-Anwar Putra ingkang sangat kita takzimi, ugi ingkang sangat kita takzimi panjenenganipun segenap pejabat pemerintah sipil TNI, segenap tokoh masyarakat salam kanji ingkang kita aturaken maewawu magung agunging matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya yang telah mensukseskan acara menika. Ingkang saat kita takzimi beliau para sepuh masyarakat, susipun pejabat pemerintah, Bapak Bupati, Kepala Daerah tingkat 2 Magelang beserta unsur muspida yang telah berkenan hadir, para hadirin hadirat rahimakumullah. Estunipun boten prayogi sanget dalem matur wonten nginggil menika, estunipun ingkang sanget, estunipun ingkang paring pengendikan sebagai amanat pengasuh panjenenganipun Bobo Kiai Haji Raden Maimun Muslih. Namung panjenenganipun utusan dateng dalem sinaosa beliau menika sesepuh namung dalem larenem derek dawuh dateng para sepuh mawon kados rumiyin tahadus min nikmah menika sampun dipun contoh akan kalian masayih mriki. Rumiyin sepuh masayih mriki ingkang paling sepuh nggih menika Simbah Kiai Haji Raden Muslih Asnawi, lajeng sepuh malih adikipun Simbah Kiai Haji Raden Muhaimin Asnawi, lajeng adikipun malih Simbah Kiai Haji Raden Muktikun Asnawi. Rumiyin Mbah Ki Muhaimin wonten Maron mondok menika nggih ugi ngaos kalian kamasipun saklentunipun ingkang utawi masayih Pondok Maron
Simbah Kyai Zain Maron, Simbah Kyai Hamid ugi ngaos kalih kamasipun kiambak nggih menika Kyai Haji Raden Muslih Asnawi. Lajeng ngandhapipun malih rumiyin dalem dipun riwayataken Saykhina Simbah Kyai Haji Raden Muktikun Asnawi rumiyin wekdal wonten Maron ngaos Alfiyah menika kalih kamasipun nggih menika Simbah Kyai Haji Raden Muhaimin Asnawi. Dados sinaosa masayih mriki menika secara nasab menika kakak adik, namung secara hakikat mereka semua sangat takzim lan sangat menghargai, karena dalam kapasitas hakikatipun secara nasab menika memang kamasipun, namung secara hakiki adalah gurunipun. Dados dalem namung nderekaken ugi nyuntuk dhateng masayih kita dalem namung nderek dawuhipun Simbah Kyai Haji Raden Maimun Muslih ingkang estunipun sanget pantes paring pengendikan wonten majelis menika. Mbok bilih nderekaken dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Kabir takumu maqamal ab, ingkang wonten pundi saudara yang paling sepuh itu menduduki makomnya bapak. Terus Kyai Haji Raden Maimun Muslih menika bapak dalem wonten kasepuhan pondok menika. Dados kados pundi mawon namung derek sesepuh kita sedaya. Dalem boten prayogi menawi badhe matur wonten mriki kleresan dalem tasih kemutan wonten setunggalipun serat menika dawuhipun Simbah Kyai Haji Muhaimin Asnawi ingkang naminipun Taujihat wal Irsyadat minal Hikam. Rumiyin Mbah Kyai Muhaimin nyerat menika tahun 1999. Dalam mboten badhe matur ingkang prayogi namung menika nyampaiaken pesanipun Simbah Kyai Haji Raden Muhaimin. Bismillahirrahmanirrahim. At-Taujihat wal Irsyadat. Menika Mbah Kyai Muhaimin nyerat dengan bahasa Indonesia nyun sewu. Mugi-mugi kita pikantuk berkahipun Masyayikh Al-Asnawi menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai anak-anakku, para santri Al-Asnawi, perhatikan dan amalkan pesan-pesanku. Rasul Sulaiman bin Dawud alaihi salam diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memilih antara harta, kerajaan dan ilmu. Maka dia memilih ilmu. Setelah Nabi Sulaiman memilih ilmu, kemudian diberikan kepadanya ketiga-tiganya karunia oleh Allah, yaitu kerajaan, harta dan ilmu. Dengan kunci dia memilih ilmu. Untuk itu tuntutlah ilmu dengan tekun, rajin dan sabar. Karena barang siapa tidak berani mencicipi pahitnya penderitaan mencari ilmu, barang siapa yang tidak berani mencicipi pahitnya penderitaan mencari ilmu, maka akan menceguk kehinaan, kebodohan sepanjang masa. Ketahuilah sungguhnya kalau kalian teguh menghadapi kesulitan-kesulitan untuk sebentar waktu, maka kalian akan menikmati kemewahan, kelezatan sepanjang masa. Jangan sekali-kali kalian bermimpi akan memperoleh ilmu tanpa dengan kesulitan dan penderitaan. Orang yang berilmu apabila dia seorang miskin, maka dia akan bisa hidup dengan ilmunya. Apabila dia seorang sembarangan, maka dia akan dapat menjadi pemimpin. Dan apabila dia seorang pemimpin, maka dengan ilmu dia akan mampu mengatasi segalanya.
Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang dapat membimbing taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan mendekat kepadanya. Barang siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah sedikit pun petunjuk kesadaran kepadanya, barang siapa yang tidak bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah memperoleh hidayah, maka itulah ilmu yang menjadikan bertambah jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu tanpa akhlak, ilmu tanpa akhlak yang mulia laksana mutiara yang terjajar di atas sampah. Namun ilmu tanpa amal bagaikan pohon yang tak berbuah. Wonten penutup menika lajeng simbah Ki Haji Raden Muhyiddin ngaturaken donga, ya Allah, anugerahkan ilmu, akhlak dan kesopanan kepada anak-anakku, karena hanya dengan ketiga itu anak-anakku akan bermanfaat bagi masyarakat dan seluruh alam. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat rahimakumullah, boten prayogi dalem matur kathah, namung badhe matur sekedhik napa ingkang sampun dipun dawuhaken menika, mbok bilih dalem nyuwun izin badhe menterjemahkan dawuh menika. Ingkang wonten pundi, ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang dapat membimbing taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam bika wonten setunggalipun ayat wonten tafsir Jalalain, Imam Suyuti jelasaken, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Wonten mriku Imam Suyuti jelasaken napa menika artosipun hikmah. Hikmah Imam Suyuti jelasaken al-ilmun nafi' al-mu'addi ilal amal. Artosipun menawi dipun terjemahaken, yu'til hikmata may yasha, Allah memberikan anugerah ilmu yang bermanfaat itu hanyalah kepada orang yang dikehendakinya. Yu'til hikmata may yasha, ilmu yang bermanfaat. Napa niku ilmu yang bermanfaat? Al-ilmun nafi al-muaddi ilal amal, ilmu yang mengantarkan kepada pemiliknya sehingga bisa mengamalkan ilmu itu. Lajeng Allah dawuh malih, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa orang yang diberi anugerah ilmu yang bermanfaat, faqad utiya khairan katsira, Allah Subhanahu wa ta'ala jelasakan, maka orang itu sungguh diberi anugerah yang sangat besar di dunia ini. Artinya anugerah yang terbesar di dunia ini adalah ilmu nafi yang orang itu bisa mengamalkan, yang dimana di dalam pengamalannya menambah dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Imam Malik menjelaskan di dalam menafsiri ayat menika, wonten setunggalipun pengendikanipun Imam Malik, min alamati ilmin nafi ma yazidu bil qalbu zuhdan fid dunya wa mahabbatan fil akhirah wa tawaddu'an wa khasyatan lillahi ta'ala. Termasuk cirinipun ilmu menika manfaat, yang dimana dengan ilmu tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan anugerah, ilmu diberikan kepada hatinya sehingga dia hati menika mayazidu bil qalbu zuhdan fid dunya, sehingga diberi anugerah ilmu itu dengan cahaya hatinya dia bisa mengetahui nilai apa arti dunia, wa mahabbatan fil akhirah, dan sangat mengetahui
betapa berharganya tujuan kita nggih menika sangat mencintai akhirat. Lan ingkang paling penting tanda ilmu yang bermanfaat wa tawaddu'an wa khasyatan, menambah tawaduk kepada makhlukipun Allah, wa khasyatan lillahi ta'ala, lan tambah wedhus datang Allah ta'ala. Maka kita wonten pesantren memberikan standar ilmu yang bermanfaat ini bukanlah hal yang sangat rumit, sangat singkat. Kados ingkang dipun ngendikaken Mbah Ki Muhaimin menika estunipun jelasaken hadis ingkang wonten pundi Kanjeng Nabi dawuh, man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Siapa yang diberi anugerah ilmu tapi semakin bertambah ilmu, orang itu tidak bertambah kesadarannya, tidak bertambah petunjuk, maka sungguh tidak bertambah sedikit pun dia semakin jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin dijauhkan kepada Allah ta'ala. Maka estu wonten acara hataman menika dalam atas nami keluarga besar Al Asnawi di dalam rangka tasyakur lil ihtitam menika dalam nyadong pendonga dateng para alim ulama ingkang sampun rawuh nyelakaken wekdal wonten acara hataman mriku dalem aturaken matur suwun sangat ingkang tanpa upami lan ingkang sangat utami dalem nyadong pendonganipun dateng panjenengan sedaya para alim ulama, para sepuh masyarakat ingkang wonten pundi, mugi-mugi lare ingkang nembe ngatamaken Al-Qur'an menika. Kala wau siang tasyakur ngatamaken Al-Qur'an binadri bil hifdzi, lajeng dalu menika kita sareng-sareng kala wau sampun ngatamaken Jami'ud Durus ingkang wonten pondok menika, utaminipun muhafadzah Imriti Alfiyah ugi Aqidatul Awam. Estu nyadong pendonganipun mugi-mugi saged manfaat berkah lan saged amalaken ilmunipun. Lajeng kita tutup kanthi ngendikanipun Imam Malik, al ilmu nurun la ya'nasu illa biqalbin taqiyyin khasyi'in. Lajeng Imam Malik ngendika malih, Imam Malik gurunipun Imam Syafi'i ngendika, al-ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Layak nasu illa biqalbin taqiyyin khasyi'in. Yang ilmu itu tidak akan nyaman atau tinggal kecuali hanya kepada hati yang takwa dan khusyuk. Kita tutup setunggal malih wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh malih, al-ilmu ilmani. Ilmun wudi'a fil qalbi, atau riwayat ukhra ilmun fil qalbi dzaka ilmun nafi. Kanjeng Nabi membagi, mengklasifikasikan ilmu itu menjadi dua. Ingkang nomor setunggal, ilmu yang diberikan anugerah oleh Allah, dimasukkan di dalam hatinya sehingga dia bisa diberi taufik untuk mengamalkannya. Maka ilmu itulah yang dimasukkan dalam hati adalah yang dinamakan ilmu manfaat. Ingkang nomor kalih, wa ilmun fil lisan dzaka hujjatullahi ala bani Adam. Jenis yang kedua inilah ilmu yang naudzubillah, mugi-mugi kita dipun tebihaken saking ilmu jenis yang kedua kados donganipun Kanjeng Nabi, a'udzubika min ilmin la yanfa. Kanjeng Nabi wong salwangsa ndonga mugi-mugi dipun reksa saking ilmu ingkang boten manfaat. Kados jenis ingkang kedua menika ingkang kita prihatosaken, napa menika Kanjeng Nabi memberikan warning, ilmun wudi'a fil lisan wa huwa hujjatullahi ala bani Adam. Ilmu yang jenis kedua ini adalah orang yang diberi anugerah ilmu yang dimana tetapi dia tidak mengamalkan, tapi justru
melawan dari anugerah ilmu itu. Wa huwa hujjatullahi ala bani Adam. Maka ilmu yang jenis kedua ini adalah ilmu yang menjadikan orang itu kelak akan disiksa di neraka, yang dimana menjadi alasan Allah, hujahnya Allah untuk menyiksa Bani Adam. Naudzubillah min dzalik. Mila setunggalipun riwayat ulama memberikan warning, wa alimun bi ilmihi lam ya'malan wa adzabun min qabli ubadil wathan. Nabi kita tutup ganti setunggalipun pengendikan, semua orang pasti akan mati, tapi tidak semua orang bisa memberikan arti, karena tidak semua orang diberi anugerah ilmu yang akan masuk di dalam hatinya. Cekap semantan atau dipun dalam sul adab dalam matur panjang lebar estunyun aku yang pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.